Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem beungoh uroe bandum rakan. Nyoe jak mita sarapan pagi lé. Nyoe inoe kheun lontong. Nyan ban nyang taudép lam nanggroe Indonesia. Bah taikuti makanan Indonesia. Ha, lagèe ureueng nyoe udép luwa nanggroe, hanjeuet keunong lontong. Nyoe payah pajoh lontong nyoe. Kiban cara teuma. Hinan kiban keuadaan hinan. Ureueng nyoe di luwa nanggroe kiban hinan. Nyoe lôn di Aceh nyoe. Di Aceh nyoe beungoh payah tamita sarapan luwa. Meunyoe di rumoh, ha, paling na ruti biasa, ruti kueh-kueh biasa. Meunyoe bak warong kupi, le menu, ka jih payah tateubiet u luwa. Ha. Ho ka Abusyik, nyan kalon Abusyik, bèk hana meupat. Patéh lôn éh malam, pat tinggai. Kalon. Nyan kalon Abusyik beuh. Abusyik, Abusyik. Jroh that ka teumeunak, ah. Lôn teumeunak Abusyik. Ka jeuet tabi juara, ka jeuet tabi piala. Nyan ban kira aju nah. Hana masalah, hana masalah. Nyang penting kan beuna perubahan lah. Dengan taseurang-seurang di geutanyoe ka na perubahan bacut kan. Hana that lé teumeunak. Nyan kalon beuh. Ha, kalon. Ha. Ya, ho, jiôh that mita kupi kan? Mita lontong jiôh that kan? Ureueng droen ka lheueh sarapan pagi. Ka lheueh ie beungoh. Ha, meunyoe gohlom nak lôn intat. Alah. Dak soe ratus nyang tiga that peugah haba soe ratus i luwa nanggroe dah. Ria Fadillah. Ria Fadillah bèk lagèe nyan peugah haba. Syeuruga sikula panyang, ha. Sikula panyang beuet na, sikula na. Peugah haba beumeuri sari, bèk hana meuri sari Ria Fadillah. Toh hana meuri sari kan? Ini tak sari. Nyang sifeuet aduen neupeuaduen, nyang sifeuet adoe neupeuadoe. Ha, jadi bèk ngon yah di hana meuri, ngon yah di beumeuri, ngon mak di beumeuri. Bèk kah kèe peugah haba Ria Fadillah beuh. Ha. Jadi, miseue gak nak peugah meuntroe Malik harôh telepon droeneuh. Jadi han mungken nyan. Khém gob nah. Jakir mana harôh telepon droeneuh. Han mungken nyan. Neupeugah nyang nyoe-nyoe mantong. Beuh. Nyoe nyang nyoe insya Allah na ureueng ikot. Cuma nyang neupeugah haba nyang hana-hana, nyang kon-kon, ikhém lé gob meunan, aduen. Ha. Dak mita kupi nyoe karab troh lôn nyoe. Karab troh bak tujuan nyoe. Ria Fadillah. Tak teuga peugah haba Ria Fadillah lewat nyoe, ha? Abusyik bèk lé tapike Ria. Abusyik sika ureueng hana adab sopan santun tata krama hana muphom lé, ka reuloh, ka reuloh. Ka hanco pikeran. Kan? Lagèe Ria Fadillah lôn kalon gohlom hana jih, hana, apa kan? Hana woe keu stres, biasa mantong. Jadi hana stres, bèk peustres-stres droe Ria Fadillah. Beuh. Biasa mantong, teulah, bèk jak yue telepon nyoe, telepon jih. Malik Mahmud telepon lôn siat. Yakin Manaf telepon lôn siat. Ikhém gob nyan, lagèe nyan buet. Kecuali sekjen PBB droe, jeuet yue telepon. Telepon lôn siat keu Merdeka Aceh, lôn sekjen PBB. Nyan jeuet. Nyan meunan Ria Fadilah beuh. Nah, Ria Fadilah. Abusyik ureueng gasien. Oh, ma ureueng luwa nanggroe rupajih mandum tinggai u dalam, eh. Mandum peureulèe woe ureueng luwa nanggroe. Peureulèe woe mandum tinggai keu dalam nanggroe. Peue ka jeuet lé beuh. Nyoe lôn jak pajoh lontong lé bacut. Beuh. Ka jeuet lagèe nyan.